Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Dalam kasih dan panggilan Tuhan, pelayanan Zending HKBP terus menjangkau hingga ke pelosok negeri, membawa terang Injil dan pengharapan bagi banyak jiwa. Salah satunya melalui langkah pelayanan Pendeta Freddy bersama tim Zending HKBP di wilayah Jambi dan Riau. Dalam panggilan dan kasih Tuhan, Pendeta Freddy bersama tim Zending HKBP terus melangkah menabur Injil ke berbagai penjuru. Pendeta Freddy bersama tim Zending HKBP melakukan perjamuan kudus di pos Zending HKBP Pemayungan, baptisan kudus di pos Zending Pemayungan dan pos Zending Rogate, Amin. Melakukan berbagai pembinaan dan pembekalan seperti pembekalan untuk Sintua dari seluruh wilayah Jambi Riau, pembinaan Sintua di pos Zending Rogate Jambi, pembekalan bagi para misionaris yang akan diutus ke berbagai daerah pelayanan Zending, serta pendampingan bagi misionaris yang akan berangkat ke Afrika untuk meneguhkan hati mereka untuk menjadi terang Kristus di tanah yang jauh. Pembekalan kepada mahasiswa STT HKBP agar semakin teguh dalam panggilan sebagai pelayan Tuhan. Pembekalan kepada anak-anak di Mentawai, Sumatera Barat, pertemuan dan penguatan bagi guru-guru Zending di SD HKBP Pulau Rupat, pelayanan dan khotbah di pos Zending pinggiran rel kereta api, dan pelayanan lainnya yang membawa sukacita dan pengharapan meskipun di tengah keterbatasan. Berbagai pertemuan, keterbatasan, dan kesulitan membuat pelayanan penginjilan bergantung pada pengurahan dan anugerah Allah. Salah satu sertifikat anak mana ini masih tidak ada sertifikat. Sebuah gereja juga tidak ada. Jadi dampaknya sekolah kita kesulitan. Dari Mentawai hingga Afrika, dari rel kereta hingga kampus teologi, pelayanan Zending HKBP terus menyalakan terang kasih Tuhan. Di dewata, arilas ni rohana patau kita marpumu, uhud marsaur di bagasan gornai, alani tapushima dewata disalhubna. Inilah wujud nyata dari panggilan gereja untuk menjangkau yang tak terjangkau. Komatkan Zending! Zending bersinar! Komatkan Zending! Zending bersinar! Komatkan Zending!
Horas madihita saluna diamu damang nami dot dainang. Selamat hari Minggu madihita. Andorang sota mulai acara parminggu atta di Manuguton. Papasada marohata martang yang nahohom maita. Amin. Taparari marwata, tapuji batu hata, mari titi buku ede nomor 10 ayat 1:2. Mari tehite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni ton di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Hurajumi akasitanon ni hasyanganon, hira na so ada do, martimbakon nasangapon si papataron na tuhita sugod. Aleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, hodo haroroani dame dohot holong ni roha.
Sai lehon jalap pahot madihami roha sisongoni. Ramoti ma akan aposom menamaradopon pangasungi ni sibolis. Asa malua nasida sian pangujunan. Dohot sian biar ni roha. Hodot totong aposan dohot partano baton nami. Sai togu mahami di dalam sidalanan nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Huriani Tuhata, tangyo kamuma pati ni debata, ima nani enet sian, poda bitu 20 sia, ayat pitu, songono mahatana. Halak partigor maniroi parkaroni halak naparir, alai yang go halak parjahati, dan parduli di nasida, atong rak mangidogogo mahita tutuhata, lawa mangulaon pati nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon na hobar tu pati mi. Amin. Tatopo timado satana godangi diadopani Tuhata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo nasuhatu dosan, parasi rohami dahami nadangolon, narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajaton dohami tubuh, jaladang adong aporseon di bagasan rohanami ian, saluhut dohami manimbil sian akka dalanmu, mansai godang do pangalasan nami di patitmu. Alai ingot mahami ale Tuhan, alani denggani basam dohot asini roham, sai unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, dohot pangalason nami, sai ingot ma hami obbar tu asini roham, dohot denggani basam, alani goarmu, ale Tuhan Yesus,
marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Kabege mahata baga-baga taringot wasisani dosa. Songonondo hatani Jehovah. Unang ho mabiar. Ay ahu do siluluon ho. Nunga pola ujo goarmu. Au napuna ho. Hasangapon madi debatana digijang. Amin. Hatani debata nagabi turpu ni epistelta di minggu 10 sia dung Trinitatis. Imana ni enet sian pesalmen bidu 24 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat pitu tajahama masikat sore. Ende sian aka anak ni si Korah. Pola dolangan jala maras rohaku di bahen lungun nadi akka halaman ni Jehovah marulup-ulup dorohaku dohot sibukku tu debata nama ngurui. Martua ma akan namanginai bagasmu, sai hodo pujion nasida sela. Ayat pitu rak manjaha sama ita. Akana humbolus lura pertangisan, ibana do di bahen mualna, gabe maruli pasu-pasu nasida. Ido yang gosahatna, martua do akan atumangion natani debata jalan opepsa. Amin.
taha tidak koma haporseotai, songonani tidak koni dong atas haporseon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, iman nanti dimurni si Maria, naga begabean siat tondi parbadia, andorang soha bubuan, ido tuhatta, di paumulan silatus, nama tetap pajado ibana dia opinar silang, na tua dubano turu dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahu tutus siamun di debata Jehovah, amanai pargogo nasoha tudosani, disimai bana pai mulak sogo tutano on, mahu malak nama ngolu dohot namate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, uria atau pani alak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dia tahina mandok, mulak mangulu dosogo daging ni alak nong mate, dohot dia ngoluan nasora sudah, amin.
Horas Tikting di Huriata HKBP Romangun Minggu 26 Oktober 2025 Partangyangan Week Rabu 20 Sia Oktober 2025 masuk pukul 10 Sia Sada Week Duren Sawit di Bagas ni keluarga Nyonya Pendeta Simamora Boru Sitorus Jalan Malaka 2 Gang Opat nomor 47 Malakasari, Jakarta Timur. 2. Wek Pisangan Gading Raya. Di Bagas ni keluarga Banihar Napitupulu, Sintua Darna Boru Sianturi, Jalan Hamugeni Tolu nomor Tolu, RT 10 Onom RW 4 Pisangan Timur, Jakarta Timur. Tolu Wek Romangun Sada di Bagas ni keluarga Nyonya Huta Barat Boru Gultom. Komplek Bea Cukai, Jalan Tanjung Balai Karimun, nomor 15 Pondok Bambu, Jakarta Timur. Baptisan Kudus, Minggu 2 November 2025, ibadah pukul 10 WIB, Patupaun Nihuriata do Pandidion Nabadia Tudak Danak. Ruas Nanaeng Mamboan Dak Danak, Manjalo Pandidion Nabadia, Asaro Mandaftar Huhut Marguru, di hari Sabtu Sada November 2025 pukul 10 WIB di gereja Jala di Bon Masurat pengantar Sian Sintuawik kartu keluarga Huria dohot fotokopi akta kelahiran Dak Danak. Raport Pandeta Hatopan Senin 27 saat Jumat 30 Sada Oktober 2025 di Patupado Rapat Pandeta Hatopan Maringanan di Sipaholon Pea Raja Tarutung. Sude Pandeta HKBP Romangun Dohoti Rapoti. Kesehatian Lansia. Seksi Lansia HKBP Romangun Patupa acara kesehatian tanggal 4 November 2025 sampai dengan 6 November 2025 di Jambuluk Puncak Resort Bogor. Torop ni peserta 60 halak. Drama musikal dalam rangka sosialisasi kegiatan Misi Pekabaran Injil Biro Sending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKBP. Hombar tu surat kepala Patupauna kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan Misi Sending di daerah pedalaman. Jala Huriata HKBP Romangun Gabe Tuan Rumah. Dohot aka kegiatan Boima di Jaha di Harotas Tikting. Tim Biro Sending Departemen Marturia HKBP tinggal di Bagas ni ruas na olo Mancabui Jala mendaftar ma tu Sintua Rosida Boru Siregar dohot Irmawati Boru Tambunan. Tabuan ma di Tangiakta Jala tadukung ma kegiatan pelayanan misi pekabaran Injil Biro Sending. Departemen Marturia HKBP on bahen sangap ni goar ni tuhata. Minggu sadarion 26 Oktober 2026 adong do bot panitia malam misi di Sude Parmingguan di Jolo ni Ruas Lukas Ima Panorangion kegiatan malam misi dohot pendaftaran gabe tuan rumah tim Biro Sending.
Tatangnya konma jala tadukung kegiatan pelayanan misi pekabaran Injil Biro Sending Departemen Marturia HKBP Imanagabe salah satu tugas utama gereja. Komisi Beasiswa Minggu 6 November 2025 pukul 10.07 maringanan di gereja patupa utama pasahat bantuan beasiswa turuas ni Huriata HKBP Romangun SD, SMP, SMA, Dohot Perguruan Tinggi. Sumber pendanaan Komisi Beasiswa HKBP Romangun Ima Sian Pelean. Kombartusi Minggu 2 Dohot Sia September 2025 Patupautado Papungu Pelean Khusus Lahotu Komisi Beasiswa di Sude Parmingguan di Kantong Ungu Simpul Jamita. Sude ruas ni Huriata asa pasi dohot ma mendukung dohot manangyakon program Komisi Beasiswa asa boy dengan mardalan. Seminar Kesehatan Hombartu Tahun Profesionalisme HKBP Seksi Kesehatan HKBP Romangun patupa seminar ceramah kesehatan dohot tema anugerah dan tanggung jawab 1000 hari misi ilahi untuk menjaga berkat Tuhan dan mencegah stunting dari awal kehidupan anak. Nanaeng di patupa hari Sabtu sada November 2025 mulai pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Romangun. Pendaftaran boima tu kantor sekretariat gereja Seksi Kesehatan HKBP Romangun manang mengisi Google Form manang melalui Suntua Weknabe. Bulan Musik HKBP Romangun. Seksi Bulan Musik Dewan Marturia patupa Bulan Musik HKBP Romangun 2025 marhite patu begehon musikalista sian piga-piga negara songan natar surat di Harotas Tikting. Minggu Sadarion 26 Oktober 2025 Ima Nuansa Negara Indonesia Etnik Bata Angkola Mandailing pukul 6 Toba pukul 10 Simalungun pukul 10 tolu Karo pukul 16.30 Papak pukul 10 sia Simpul Manjahat Tikting Anon Panorangion Dohot Mandok Hata Sian Dewan Marturia. Parheheon ama HKBP Romangun. Hombartu Pesta Parheheon ama HKBP Romangun tahun 2025 na pinatupa puncak acara di hari Sabtu 22 November 2025. Aka jadwal boima dijaha di Harotas Tikting. Pendaftaran peserta bulu tangkis tu Ferry L. Tobing, Herbin Sidabutar, Dohot Victor P. Pasaribu. Pendaftaran peserta lomba vokal grup Dohot Kor Paduan Suara Nanaeng mengisi kor di malam puji-pujian Boima tu Alfian Purba, Sintua Wamsiter Sinaga, Dohot Sintua Sahat Pakpahan. Pelian tahun 2025. Hombartu pelaksanaan program Dohot anggaran tahun 2025, pelian tahun Dohot gabe sumber pemasukan ni gerejata. Ala ni di sosoima tu sude ruas ni Huriata, ala nunga masuk hita tu bulan Oktober 2025, asa di pasahat ma pelian tahun na. Pelian tahun boima di pasahat langsung tu bendahara, Staf keuangan di kantor sekretariat HKBP Romangun manang ditransfer tu rekening Huria Jala Boido di pasahat melalui Sintua Wekna. Rekapitulasi pelian tahun 2025 boima dijaha di Harotas Tikting. Program Dohot anggaran HKBP Romangun boima mardalan Dohot dengan ala partisipasi Dohot dukungan sian sude ruas ni Huriata. Ruas natamba. Minggu Sadarion Tajalodo gabe ruas natamba Ima Sada keluarga Fernando Daniel Aruan Noprida Vitaloka Boru Sitanggang Rabdohot Sahalak Yana Konasida Rosian HKBP Jati Padang Resort Pasar Minggu alamat Jalan Madura
Madukara Komplek Makassar nomor 4 Makassar, Jakarta Timur, wek khusus Jonjong Mahamo. 2. Keluarga Andre Oktavia Panjaitan, Tiara Oktavianita Boru Simanjunta, Rosian HKBP Bandar Kalipa, Resort Epipanias Tembung, alamat Jalan Batu Ampar 5 nomor 44A, RT 07 RW 02 Batu Ampar, Keramat Jati, Jakarta Timur, wek khusus Jonjong Mahamo. Tolu, keluarga Marupa Ardo Nababan, Aunike Mailani Boru Ginting, Rosian HKBP Seianggul Resort Medan Opat, alamat apartemen Casablanca, Residen Pondok Bambu, Jakarta Timur, wek Duren Sawit, Jonjong Mahamo. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tar lumobi di joloni tuhata molya teh hundul mahamo. Tikting nambar bagas, tikting parjolo, naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma Riki Jenius Marpaung, ruas ni HKBP Depok Sada, Resort Depok, anak niamata M Marpaung Nahinan, tubuh ni Inata Udur Boru Saragi, Dohot Orwana Agnes Lydia Chandra Boru Sidabutar, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, wek Utan Kayu Kayu Manis, Boru ni Amata Purnomo Chandra, tubuh ni Inata Rinawati Wijaya, Pama Sumasuon hari Sabtu 8 November 2025 di Gereja HKBP Depok 1 Resort Depok. Tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Renaldo Pangihutan Simamora, ruas ni HKBP Resort Jatinegara, anak niamata Sintua Wander Simamora, tubuh ni Inata Lilis Arta Hot Maria Boru Sirait, Dohot Orwana Rusti Evania Atalia Boru Sianturi, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, wek Cipinang, Boru ni Amata T. Hendrik Sianturi Nahinan, tubuh ni Inata Mardiana Boru Sibuya, Pama Sumasuon hari Sabtu 1 November 2025 di Gereja HKBP Resort Jatinegara. Tuhatama nama masu-masu Parsari Pionasida, gabe Parsari Piona Denggan di tonga-tonga tarlumobi di joloni tuhata. Namonding, nadiari Sabtu 25 Oktober 2025, nungamonding sahalak namar baju, Meirani Boru Silain, umur 60 tahun, Boru ni Amata Mangaraja Silain Nahinan, tubuh ni Inata Revina Boru Simanjunta Nahinan, alamat Jalan Bandeng 2 nomor 6 Rawamangun Jakarta Timur, wek Rawamangun Tolu, tuudean Sabtu 25 Oktober 2025, TPU Kebon Nanas Jakarta Timur. 2. Nadiari Sabtu 25 Oktober 2025, nungamonding sahalak ina Elfrida Boru Sinaga, umur 70 tahun, ina baluhon ni Amata Paris Simanjunta Nahinan, alamat Jalan Sinar Raya RT 02 RW 10 nomor 10 Walu, Pisangan Gading Raya Jakarta Timur, wek Pisangan Gading Raya. Tuhatama nama ngalehon gogo, dohot pangapulion di keluarga Natina Dikon. Pelian dohot aka udut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting, naung pinarade ni huriata, di pasu-pasu debatama aka barita masa, dohot ulaon aka sipatu pauta, bahen sangap di goarna, songonima tikting di huriata minggu sadarion mauliate. Oras, selamat hari Minggu kepada kita semua. Puji syukur kepada Tuhan kita Yesus Kristus karena atas kasih dan anugerahnya kita boleh berkumpul di gereja ini untuk bersama-sama memuji dan memuliakan namanya.
Yang kami hormati dan kami kasih Amang Kadep Diakonia, Amang Pendeta Eldarton Demin Simbolon. Yang kami hormati Amang dan Inang Pendeta. Lalu yang kami hormati juga Amang Inang Sintua. Yang kami hormati dan kami kasihi Amang Inang rekan-rekan remaja Naposo Bulung yang hadir di gereja ini dan juga hadir secara live streaming. Mohon izin kami sebagai perwakilan dari seksi musik Dewan Marturia menyampaikan sepatah dua patah kata. Hari ini kita merayakan puncak acara Bulan Musik HKBP Rawamangun tahun 2025 dengan mengambil tema Pujilah Tuhan, hai segala bangsa, megahkanlah Dia, hai segala suku bangsa, diambil dari Mazmur 117 ayat 1. Bulan musik ini adalah semacam pesta pareon bagi seluruh pelayan musik vokalia dan instrumentalia di HKBP Rawamangun yang telah dilaksanakan oleh seksi musik Dewan Marturia sejak tahun 2006, meskipun tidak secara rutin tiap tahun dilakukan. Adapun kegiatan yang telah dilaksanakan untuk bulan musik tahun ini dan hari ini adalah hari terakhir adalah musik tematik di semua jam ibadah minggu dengan menggunakan instrumen tradisional dari negara-negara lain. Kemarin ada dari Afrika, ada Amerika, dan juga dari negara yang lainnya, dan hari ini adalah Indonesia dan khususnya Batak. Selain itu, para warga jemaat dan seluruh WIK juga ikut dilibatkan dalam pelayanan ibadah minggu itu ya sebagai anggota kantoria pemandu nyanyian jemaat di semua jam ibadah. Dengan adanya kegiatan bulan musik ini diharapkan dapat menambah kecintaan jemaat kepada musik gereja, meningkatkan semangat pelayanan musik di gereja kita, sekaligus juga mempererat persekutuan dan kebersamaan di antara warga jemaat HKBP Rawamangun. Kita sangat bersyukur kepada Tuhan karena saat ini telah muncul banyak talenta musik vokalia dan instrumentalia yang melayani di gereja kita, yang terbagi dalam 5 unsur pelayanan, yaitu organis dan pianis di kebaktian umum, lalu ada pemandu lagu di kebaktian umum, tim musik di kebaktian umum, pemusik dan pemandu lagu di kebaktian jam 13, dan juga pemusik dan pemandu lagu di kebaktian remaja. Selain itu, masih ada kelompok-kelompok paduan suara dan vokal grup yang ikut melayani dalam ibadah dengan mempersembahkan lagu-lagu pujian. Beberapa di antara kelompok paduan suara tersebut juga telah berprestasi mengharumkan nama HKBP, seperti kita lihat di sini telah disampaikan di depan kita prestasi yang diperoleh oleh paduan suara HKBP. Kita doakan semoga pelayanan musik vokalia dan instrumentalia di gereja kita akan semakin baik lagi di waktu-waktu yang akan datang, dan juga nama Tuhan yang semakin dipermuliakan. Sebentar kita akan lihat tayangan klip video berikut ini. Kami menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Parhalado, Amang dan Inang Pendeta, Jemaat HKBP Rawamangun yang telah mendukung pelayanan seksi musik Dewan Marturia selama ini, dan kepada semua pihak yang telah mendukung
kegiatan Bulan Musik tahun 2025. Dengan ini juga kami mengundang Amang, Inang, dan rekan-rekan semua untuk ikut terlibat di pelayanan musik di gereja kita. Kami juga mengharapkan berbagai masukan, saran, dan doa agar sesi musik dapat lebih meningkatkan kualitasnya dan kuantitas pelayanan di masa-masa yang akan datang. Kami mohon maaf tentunya kalau ada yang dalam pelayanan kami yang kurang baik, yang kurang sempurna, mohon dapat dimaafkan dan kami akan coba memperbaikinya di waktu-waktu yang akan datang. Mari kita nyanyikan kidung pujian bagi Tuhan dan mempersembahkan talenta yang terbaik sebagai ucapan syukur kita atas segala kebaikan Tuhan dalam hidup kita, seperti pemazmur yang berkata, "Aku mau menyanyi untuk Tuhan, karena Ia telah berbuat baik kepadaku." Mazmur 13 ayat 6. Tuhan yang memberkati kita semuanya. Horas.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akati-ati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Oras madihita amang dohotinang saluhutna. Nabai titinglakin tu patadaho diriku sautik nari ia hami padi taldato sibolon inang boru marpaung dua mah di hami dana di basa-basa tu hatta nuaing hai marhobas di kantor pusat ni Huriata songon kepala departemen diakoni HKBP sahama tabe sian ka manami songan namangula di kantor pusat Nopue Porus sian namang sekjen dohod dua kepala departemen nai kepala departemen koinonia dohod Marturia jadi rodo ausian hutata sian huta nangali madapotok kamu na maringana di hutana mohok botehe dohonon nalason iya jadi kotong nama iba penyusuai rupanya ala ngaso maliwa di tano nangali lema cetabu do di hutatan gali era di rupa jadi mula kamu sali macelas roha boy pasaton hatan itu hatta di tonga-tonga ni parminggota sedarion ala nangpe borhat sian jawau de bagabe kepala departemen lai hera nahuingot tolas sehali doau ya marjamita di Huriata gabe rau mangunon nangpe ang gobuhinga hera-hera rata-rata hutada jadi macelas rohaku pangido tu padidata masih holau marjamita ya gabe rau mangun jala madok mole ato di batu hamu ami Huriata ala kurjumuna manupah yakka sudi ulau ditongani Huriata mobi maka setora tu sentralisasi HKBP hamuma peringkat pertama sian sudi HKBP tepuk tangan majo sian lebih hurang 4.000 huria HKBP di Sadok Portibion HKBP Raumangun adalah peringkat tertinggi penyetoran tu sentralisasi HKBP di atas 200 juta jadi molo hali 5 juta balajo ni pelayan full time berarti nga doh tamu mangurupi akka parhubas ni Huriata 50 bahkan 20 halak ima halubian muna jadi puji Tuhan torso kamma kana denggan ala lasdo rohani Tuhani mamerek kita saluhuna jala lasro anakina nadong museka kegiatan-kegiatan di pusat sian departemen Marturia hamu bolehanamak terus ma hamu asa gabi pasu-pasu huriod di Sadok Portibion. Alani salinahu pasa matuhita salhuna horas ma dihita. Barita nauli turpuk jamita di minggu tasadarion ima natar surat di 2 Timotius 3 ayat 10 do di 10 pitu songonom ma di dok disi. Alai di huton hodoau di poda di parange, di tahi, di haporsiaon, di labas, holong dohot benget ni roha. Di bagasan nakka pangalileon, haporsuhon, akanamasa tuau di Antioquia, di Iconium, di Listra. Pangalileon na saigudang di hutaon, jala di palua Tuhani doau, sian saluhut nai. Alaidang tarbain sohona lele nasa nanaing marparange na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Alain na makabugani hamaguan na doa kaparjahat dohot siulas uti-utian na pautotohod do nasida huhud di pautoto. Alayang goho saimian ma di bagasan akan naginuruhon jala naung hinaporsian mi ay di botohodo na mangajar hos satuho. Huhut ala di botoho sian setehetohom midope surat nabadiai namargogo pabisukon ho asa taruli di haluaon marhite-hite haporseaon di Kristus Yesus.
Enasa surati sinihato ni debatado nahasea mamodai mamisang pauliulihon manogunogu di bagasan hati goran asari pas halak ni debata obastu nasa ulaun nadenggan ido sahatna amak kanahin halonga di bagasan goran itu hatta turpuk jamita sadarion dianet sian buku 2 Timoteus, si Timoteus si masahalak parhobas di tonga-tonga ni huria rab dohot Paulus jala bajar do peibana maceposo do peibana ujuga be pemimpin ibana di jemaat rata-rata madok hira umur 20 tahun do peibana iturbu beta bayakon na julu tamatan sekolah guru huria tamat SMP langsung marhuria berarti umur 17 tahun jadi masih Timoteuson. Tapi dia sudah diperlengkapi, dibekali oleh Paulus sebagai bapak rohanina, songos seniorna. Itu bana jojo dok si Paulus nang di surat Timoteuson, unang mahu rohani halak midaho. Janganlah orang lain menganggap engkau rendah karena kau muda. Dan jadilah teladan dalam perkataanmu, dalam tingkah laku, dalam kasihmu, dalam imanmu dan dalam kesucianmu. Jadi unang mahu rohani halak midaho ala posoho. Jadi pada umumnya soni do nang dihita song kalak Batak malah poso do pe hudo rohani halak ala dianggap belum berpengalaman. Dang iboto do pe hata sone do dede rabbana poso naso tubuh lata na poso naso uboto hata. Jadi kalau tampil menjadi pemimpin dia harus benar-benar dipersiapkan matang dalam hal apalagi di tongani huria di bagasan pangalaho ima perilaku di bagasan kesucian iman kekudusan doho di bagasan pakkatayonna. Jadi boy dohonon surat sada Timoteus 2 Timoteus 5 surat penggembalaan jalaon maceuli dengan jahaun yaka parberita nauli jahaun disudia ka parhobas asa tau ibana pangalaho marparange dohot menjaga dirina asa ias asa marhapor siaon jala asa marparange di bagasan pangalaho nadenggan. Jadi si Paulus mempersiapkan ibana jala diguari dos Timoteus ma sahalak ianakonna di bagasan hapor siaon. Jadi ianakon nahina olongan ni rohana di bagasan hapor siaon. Dipersiapkan dosi Timoteus asa tetap ibana berdiri teguh kokoh unang terombang ambing pada ajaran dohot sudah kaparange pangalaho nadong di apostoli sendiri. Jala mampu do ibana manirui mendeladani. Jadi Paulus dialah seorang rasul Yesus Kristus, dia sangat betul-betul gigih dalam hal pemberitaan, jala mampu dari mana memposisikan dirinya songon naposo di debata. Jadi di doktu si Matius dihutokodau, dipoda, diparange, ditahi, dihaporsiau, dilabas, solong, dohot benget ni roha. Pujian ni Paulus tu yang nakonai si Timoteus yang masih muda, tapi dia sudah bisa memposisikan diri meniru meneladani Paulus sebagai bapak rohani, sebagai rasul Kristus, dan dia mengikuti Paulus dalam hal parange tingkah laku, dalam hal poda ajaran. Asa ajaran na binaritahonna na pinasaha na tu akan aporsea tu halak Kristen dang boy menimpang sian ajaran naung jinalona sian senior manang sian apostoli. Jadi Timoteus mendapatkan pujian yang baik karena dia tetap hidup berdiri dalam ajaran yang benar, dalam perilaku yang baik, dalam ditahi, dalam pendirian, dihaporsiaon dalam iman, dilabas dalam hal kesabaran, diholong nang benget niroha, dalam hal kasih dan juga dalam hal ketekunan. Jadi on maceriko do hita nang halak Kristen di bahasa tikiot asa sudah hita sitiru Tuhani
Jadi ale Paulus mampu do ibana madok tiru maau. Songonau na maniru Kristusi. Jadi malah hita Kristen lapatana si huton Kristus. Ya pengikut Kristus. Jadi kon hobardo hita tu pangalaho ni Kristusi. Itulah sebabnya dalam Filipi 2 ayat 5 misalnya, hendaklah kita dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan sebagaimana terdapat dalam Kristus Yesus. Jadi ala anak koni Kristus dohita, ala sihuton Kristus dohita, wajib do hukum nahita mangihuton ibana. Menaruh pikiran tapi ikon songon pikiran di Kristus. Perasaan tapi ikon songon perasaan di Kristus. Jadi Tuhan Yesus si parmahan au biru-biru nado. Idok musesi Sayhutonokuho. Ia bogasmi huida sayhutonokuho. Jadi kita harus mengikuti jejak Kristus. Di sini adalah Kristen. Jadi malah Kristus maka holongi hita pekon masih haholongan doh maka holongi. Karena Kristus pardenggan basa hita pekon pardenggan basa. Ala para siroha do Kristus hita pekon para siroha. Ala Yesus pe maca ringgas do bana marbarita nauli, ita pe ko ringgas marbarita nauli. Ala Yesus pe holong rohana tu akan napogos, ita pe iko kolong roh hatta tu napogos. Ala Kristus holong rohana tu aka nasopo somarama somarina akan mabalu, akan terbelenggu, akan di penjara, ita pe ikon holong roh hatta tu isudi. Ala Kristus pe ledo mangan akan narapar, ilen minum makan na mauas, di dulo na di penjara, di dulo na marsahit, di leon abit tu akan naso marabit, jala di leon aka inganan tu aka naso adong inganan na, itape ikon mangulahon nasongoni. Jadi gabi parasi roha mahamu, songo namamu na parasi rohai. Jadi ini teladani oleh para rasul. Kemudian para rasul meneladankan Musa itu hita, jala soni manang sahat tu partikianon. Jarang boleh hita manibil sian dalam dituhani. Kon hodo hita terus. Nangpe musat akadolo jala humut ala karobian. Nangpe zaman semakin maju alem bolo hita kon terus hot di bagasan ajaran yang benar. Jala Paulus mempertaruhkan segalanya. Ala nang di zaman di Paulus pe nunga goda ngaka ajaran-ajaran na menentang ajaran yang benar. Jala keras do ibana disi. Jadi hidup bana di podahon ibana to akka sude akka pengetuai di tonga-tongan huria asana sida hot jongjong di bagasan ajaran yang benar sebagaimana mereka telah menerimanya dari Paulus. Di bagasan naka pangaleleon haporsuhon akan namasa na diau di Antioquia, di Iconium, di Listra, pangaleleon na say godang di hutan, jala di palua Tuhani doau di sian saluhut naik. Bahkan Timoteus sudah ikut menderita bersama dengan Paulus, menderita karena Kristus. Dakola menderita secara psikis, aledoh do menderita secara badani. Ope lasniro hadon raju mata jalaido didok atani tu hatai. Sebab kepada kita tidak hanya dianugerahkan untuk percaya, tapi juga untuk menderita karena Kristus. Jadi gabe Kristen gurang do konsekuensina, termasuk ma sahatu na kesiapsediaan menderita demi Kristus. Di zaman odo pada umumnya hita sonang-sonang, aliang go dia kahurian parjului, mereka mempertaruhkan nyawanya. Hidup benar dong atong marturia. Jadi marturia kan bersaksi. Jadi molo bersaksi halak ikon sahat do konsekuensina tu na martir. Artinya mati demi Kristus. Jadi si Timoteus nga dohot ibana di si nga dia manai apalagi si Paulus. Kalau terjadi di kitab Korintus bagaimana Paulus
dalam hal memberitakan Injil, angeri do. Somal do ibana dinasaluhut. Somal do ibana manaw na porsuk. Alay somal do ibana tong nang diaka hasonangan. Jalay do imana segala sesuatu dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Marmara doau di darat, marmara doau di laut, hiado harom kapalna. Marmara doau nang sianaka hahanggi kuinna, hahanggina ima kalak Yahudi. Jedang na murah-murah apalagi maralohon halak Yahudi. Adong do gereja na mainstream ima halak ugamo Yahudi. Hapero ajaran Nabi baru, Nabi Noni Yesus. Pada mulanya mereka adalah kawanan kecil. Jadi mengalami hambatan-hambatan. Termasuk Paulus dimulai tikisi Saulus do peguarna. Dia adalah pembenci orang Kristen. Dia adalah pengejar orang Kristen. Dia adalah penganiaya orang Kristen. Jala dinalao neng mamusala Kristen do ibana tudamsik meluta jahat di kisah para rasuli. Di sido mana itu ngadalan itakup Tuhani. Jadi mulai siani may bana gawe perberita nauli tu Kristus. Akan ani yakinan ni mana ujudi hajahudion yang gapibana namay walau hata Yunani na skubala sampah. Hurajumi sude siswada akana huhaporsai di tiga jahudion martibakon pangatus yoku haporsiaku dung di bagasat Tuhani yawinna. Jadi hita penoaing konolo do hita tong marsitaonon. Jadi buku Petrus itu karena Kristus menderita penderitaan badani, maka kita pun harus berpikir sedemikian bahwa kita juga harus rela dan siap sedia menderita secara fisik badani. Jedakolan tu akan asonang hita di jauh. Jadi dok Yesus do kasih seneng barang siapa yang akan mengikut aku dia harus apa? Menyangkal diri dan memikul salib. Manangise na naing mangihutonau ikod di suada hojo dirina jala dituhuk silang natuibana dungi layak maibana gabe si hutonau. Tua kajolma nanaeng malului hamoraon hasangapon doh tagabeon manghuto Kristus jelas doh alus ni tuhatai. Hamalusna tu na dua halak sisiani. Yesus ihutono nami doh manang tu dia peholawin na. Hape boto Tuhani masuk na. Masuk na asa neng mamora doh halaki. Di rohana Allah Yesus adalah Allah yang maha kuasa. Bodo be non sude kami mamora hitan narohana. Jeroma Yesus ido iba nama serigala punya liang, burung punya sangkar, tapi anak manusia tidak mempunyai tempat bahkan untuk meletakkan kepala. Iso tungarok kita gabe Kristen holan neng mangalulina tuluhai. Nang petong do dilihat Tuhani kesempatan. Molo di Matius ono mai tulpul tuli, ido do tong isi. Saya jumulo maluli hamu harajau ni debata doh tatigorana dungi tabahonon nama kaodeng. Alai moloi gabe motivasi pertama tor berlaku ma nani dok ni Tuhani. Serigala punya liang, burung punya sangkar, tapi anak manusia tidak mempunyai tempat untuk meletakkan kepala. Di mulut jahai sudah kitab Injili, dah Yesus marsonang-sonang. Alih ada ulai mana? Di dalam Yesus tano dohot laut tahi holong ni rohana di pasaut. Jadi dia terus berkeliling dari desa ke desa, dari kota ke kota dengan satu maksud tujuan memberitakan Injil firman. Jala di bagasan ni maibana mengajari dohot pamalupon. Jedaknya dipikiri bana taringot tu hasonangan ni dirina apalagi mana mangluli harta. Gari ada tulu tahun do ibana nunga maninggal ho portibion. Jalan mula jahai sudah di perjanjian baru hampir dodakya Yesus pro tuaka hamoraon hagabeon hasangapon. Gari ada do ibana
luluhamu ma harta di benua gijang, jangan mengumpulkannya di dunia. Ai mulai portibion ido ibana karat, ngengat dan pencuri dapat mencurinya. Ale mulai surgoi dang adong nabui mabuatinna. Ale ope dang namado dang karejo behitatong. Kotor sudah hita karejo. Ale unang kita punya tujuan hidup di dunia ini. Paulus mengatakan, pikirkanlah perkara-perkara yang di atas. Yung nang lalap di portibion, ikaw mangula na denggan perbuatan-perbuatan baik songot topik ni minggu tahun. Jadi menderita demi Kristus, kita kon rade. Dalam artua do halak, na pinaburu-buru alani hati goran. Berbahagialah orang yang dianiaya oleh karena sebab kebenaran inna. Isa na mengaku au di portibion, aku de bana di benua gijang. Isa na manolak au di portibion, tolahon na do au. Tolahokku di benua gijang inna. Jadi Paulus telah turut menderita. Alanya sahutau tononin ne mana multa jahai pengakuan si Paulusi. Buasa olo au marsitaonon. Hutadiko sude na diau, hutadiko keluargaku. Alanya hado hulon, ala nariko di daging do daong, ala nariko di portibio do daong, alai do ibana. Sebab kami, saya tidak memperhatikan yang kelihatan, tapi yang tidak kelihatan. Ai mahebana. Jena sotarida ido, sihirimonido, ido mabeni mana saya marsi gorgor terus. Itu nang sampai kehilangan pengharapan kita portibion. Molo tortadok dotong ai toy mak molo mati isu pa boto-boto imole no ngasih gabe. Ai toy mak taula mak kana jati bisa mangulu inna ngasih gabe nang be. Ai siapa boto-boto yang gonung gabe mati iba ngalangi giai naman non. Datung bilang binoto boto manang naro tu hatai pa 2 halion mole na be ngamau be. Dang marlaku be. Si tahun si Pauluson. Ale Paulus mengatakan semua itu kami lakukan karena yang tidak kelihatan. Sebab yang kelihatan adalah fana, tapi yang tidak kelihatan itu adalah baka, bertahan selama-lamanya. Hidup benar mana sebab penderitaan yang kami alami di dunia ini belum apa-apa. Tidak ada artinya dibanding kemuliaan yang akan diberikan Tuhan bagi orang-orang yang percaya. Itu benar mampu lagi mati martir. Jadi moloholan na menyelamatkan diri na dotong memang luar biasa dang tolak na be gebe sahalak pengikut. Kemudian tabe aku musia komisionarisi Rusia Jerman 1 Tanah Batak. Maratus hari na sida mubang-ubang ilauti. Angko so kuat do motivasi ni. Molo so marsi gorgor do rohani laumar berita nauli, dang mungkin nih. Danggol-danggol sisilor rupani, dang mungkin nih. Jadi kunadong do semangat na menyalanya alat tong. Marsinodang di be Yesus asini rohanai. Tapa galak, palitota, tapa tiur, dalani. Ay torop do pe namarhua, nalilu. Saya hatop ma mulahi. Nangawon na jolo dinaholom liluaw alay sodang ni tuhatta do mabuan mulakaw. Alani do HKBP ikaw terus do bana menjadi gereja yang misioner. Di Moloro haduan sa departemen Marturia terus do hamu manupahi. Unang hola ripe majalo na sohya mamalosi. HKBP gabe ruria na porsia halak Batak ala ni parbarita nauli. Nungain tugas tatang jawab tanama maboan berita nauli tutorop palak. Asa doho na sida malua songo kita. Asa doho na sida maday na tonggi na sonang songo kita. Kecuali hamudang merasa bahagia gabi Kristen. Gudang dotong na songo ni ayah orwa. Dung gabi Kristen ibahin na. Dang boy ibote mana tupal na dung gabi Kristen. Dang las rohani mana gabi Kristen ibana gabi anak kon ni Tuhani. Ya tongi mana dotongi sesuatu yang ya seperti itu. Nah,
Hape molo tabereng dosia sejarai buha besani Tuhan itu hita. Roh tu hatai madulu hita. Tuhuta-hutaan. Bangso na mardalani di bagasan. Haholomon. Mardida sa dapanodang. Gabe mangarera kita satu desa nawalu. Alani hakristenoni. Ay tiur pardalanata. Ay di pasal mesar sa pulsi kan. Firmanmu adalah pelita bagi kaki dan terang bagi. Jadi dong tajalo bari tanauli gawe tiurma pardalanata. Ay wama ngadong pelita di kaki. Ay botamu do pelita di kaki dipatay adong lapu. Imah tani itu hatai jemang tudia hita mga laka dapotan kaparsaulian dang pinatiko kujur betu topini kapian. Imah sabotomu iku bangga doha motong gabi Kristen. Ku meseng-eseng dohamu mangedehon namora tutu sangabda mang ibana na puna sude artai nang hepeng nang sere nang perak sude tapuji bana anakon na doaw anakon na doaw anakon na doaw ibay Tuhan Yesus anakon na doaw ibangga mahamu gabi hurian na balga. Boy hamu marbarita na uli marhite kapiliam muna. Dang sebalik na marungutunguti. Unang dohot-dohot tamu disi marungutungut. Sude bisa mangolu ikon benon nadenggan. Unang sude berpikir oh ni pakai. Komanat madok si dohonon. Kurajuman sude basa ni debata nadong diba. Molo dia si debata hita peko para si roha. Dang palubihui molo hita songon huria naong di pasu-pasu Tuhani dohot mangurupi. Jadi iman kinataringot tu dohot menderita demi Kristus. Alai dang tarbain sohona lele nasa nanaing marparangen na daulat marhite-hite Kristus Yesus. Di nga mulai siya najolo adong pemahamanon. Akka na naing mamaritaho barita na uli, dang tarbay so manaon. Baka ni Dok, dang tarbain so honalili. Akka na naing marparangin na daulat, marhite-hite Kristus Yesus. Ala niya ha, ala dunia pasti membenci kita. Mula terjadi Yohanes si ala dang siya portibion hita siya surgo dok. Apa hita maringana di tengah-tengah di portibion. Jadi dunia pasti membenci kita. Alai mula dibenci dunia pehamuin na Yesus ingot tamu ma nunga parjulo au manaoni inna tuhatai. Jadi dang terbain sohonalili. Jadi dia ka kantor pe, dia ka pergaulan sehari-hari, apalagi hita songon tadok majo umet minoritas di son, gak usah terlalu cengeng. Itu wajar, molo sifat hita merasa diperlakukan tidak adil. Alani sihuto Kristus hita. Anggaplah itu satu kebahagiaan jika kamu menderita karena Kristus. Aide dok. Rajumi hamu mai lasniro hasabing molo madabu hamu tu ragam ni pangujunan ala si ihuton Kristus samu. Yun ang pola behita cengeng inna si Paulus. Alai akan na makas jahati hitai na malului hamaguan na doi. Ya, na pautoto diri na doi jala di pautoto. Alai ang gohomian ma di bagasan akan na ginuruhon jala naong hinapor siyami ay di botohodo na mengajar hossa tuho. Jadi ang goho Timoteus hotma diajaran dipoda naong hupasahat ituho. Ay di botohodo ise na mengajar honi tuho. Audo mengajar honi. Jadi hotma usi bertahan sampai selama-lamanya. Huhut asa di botoho sian seteheteho midope surat nabadia namargogo pabisukon ho
asa taruli di haluaon marhite-hite haporseaon di Yesus Kristus. Jadi si Timoteuson dia sudah mendengar hidup dalam firman sejak mulai kecil. Ala o makna Yahudi si Eunike opungna si Lois nunga parhaporseaon. Jadi do mewariskan tu si Timoteus. Ingatlah bahwa sejak kecil engkau telah menerima firman. Dan firman itu memberi hikmat abisuhon tuibana. Jala pos rohani si Paulus sahak do tuho warisan firman Tuhani. Jadi tapi tanggung jawab tak ima mewariskan nilai-nilai firman Tuhan kepada generasi muda. Tua kena kotai. Kalau do kekuatan ni halak Yahudi songon sada huria. Melaca ulangan pasal 6 ayat 4. Adong do sada kredo dihalaki pengakuan iman. Ikodohonon nai tu sude anggota keluarga. Bahwa Allah kita itu adalah Allah yang esa. Ikredo di pengakuan iman. Song kita panidangyo kaporseaon. Kukusudi halak Yahudi mabote. Asal nang lao marsoba itu debatasi leban. Toka debata gana-ganaan. Jadi halaki monoteis dotong. Allah kita adalah Allah yang esa. Yahweh ehad Yahweh inna di atas Heber. Jadi aku kamu mulai udah danak mengajar honi. Jadi ngolah laki merda sudah tu. Nangpe diakui halaki sangat dihormati dosi Musa, sangat dihormati si Abraham, songono pung persadana. Ali rakyat dijauh halaki sumangot nyopungna. Ima beda na tu hita. Nangpe raja na hebat dosi Salomo, si Daud. Nangpe na hebat dosi Musa, si Joseph, si Jacob, si Ishak. Ali rakyat halaki maju sumangot na. Imalan yon. Patang dia halaki jala salah majanga mangido aka pangurupios ya sumangot mang biguni namate. Mereka sangat hormat toka nenek moyang mereka. Hita pe unang pe saya tasobaya kabi gurupan. Iya. Jadi ingatlah bahwa sejak kecil engkau sudah mengenal kitab suci. Di Bohamon asa terus ta ajar tu generasi muda. Bertahan do peulaning huriat tahun terus rame-rame marhuria songon. Manang songon nakah huria nadiru pada hita. Saya tirota do akada sodenggani nasogabiaki. Mula di panurat di buku Ibrani, janganlah menjauhkan diri dari pertemuan-pertemuan ibadah seperti yang dibiasakan oleh beberapa orang dari antara kami. Jemulu belga hurion bula ingananon kogok ma kapangisina minimal songon naro di bagasa tekyon. Burbe kanu munu ay molholano donaro. Bahama rohani Tuhan ima merek kita. Jadi terus diajarkan bahwa hidup ini ada Tuhan yang mengatur. Unang dong boy mangan manggugu sira tor ibadao tuhattay. Tor soriko beibana namar Tuhani. Tor teal toal tor gijang rohana. Ima si jagota. Jadi ingatlah bahwa sejak kecil kamu telah hidup di dalam kitab suci. Itu tugas sinatoras may mengajar honi. Mulai sekolah minggu satu nama gudang. Asa hot ibadah di ajaran yang benar. Tugas orang tua adalah mengajarkan firman kepada anak-anaknya. Amo kabawa ama unang kita lihamu anak komunaina. Alai pagudang-gudang kamu ma nasida di bagasan ajar nasihat Tuhani. Sebelum terlambat. Didiklah anakmu sejak masa muda. Nanti setelah dia besar, dia tidak akan menyimpang daripada kebenaran. Itu tong. Batak pesoni do filosofina. Tiki mek do hawi dengan boy pa
tigor-tigoron, dung balga dipaksa, gabe bohak, masuak, patah. Isoni do membina anakon. Jadi malah mulai dana kibana, ni ajarhan burju namai terus. Ahibar na songoni iba na julu, nabiara ni iba margabus, alana, nggak mulai dana tong, unang margabusin na kan, pelagi manako. Ima, jengko sohyado tajarhon unako manako da. Dakya tajar hota anak kotai, ba manako ilon no ni ujung na gabe hona uhumma. Ima. Memberi hikmat, itu fungsi ni firman, memberi hikmat. Jadi malau godang hatani Tuhan di hita, gabe marbisuk do hita tong. Marbisuk tahu membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik. Jika melimpah do hatani Tuhan di hita, hendaklah firman Tuhan melimpah dalam hidupmu. Ini di Kolose kan, Kolose 3. Gugun ma hatani Kristus maringanan di bagasar rohamuna, gugun melimpah. Hibudu ti soni hatani Tuhani. Isohali. Nakolan na kaberita-berita hoaxi ijahay sepata bibeli. Aido hola bibeli na manaboy. Patorakor rohatak, mengadobe sudah kena masaon. Dan berkamu di Indonesia, rudut sudah. Hari-hari nak berita-berita hana sudah tong. Jadi kalau dohot kita isi, dan mampu kita manibangi ngaborak be. Jadi itu hanya mungkin disinari, dipertimbangkan dari sisi firman Tuhan. Dan boy be. Di bedahon bangsa benungain. Aka presiden na pe hina-hina nama. Aka petinggi na pe dihina-hina. Ma. Ujung na dohok-dohok mahitan non. Dang tada behita song kalak Kristen. Jikon gugud do hatani Kristus. Asat orang rohata. Mamereng sude nama saon. Unang mangihut-ihut so si borot. Tapi mampu berdiri di dalam kebenaran. Unang emena masak, igaga ursa, ina masak niula. Tapi harus berdiri, menilai, mempertimbangkan berdasarkan firman Tuhan. Jengko sadong do hatani Tuhan, dia kasudut na poso. Ay ben nabi nota do pati parjolo sampai pati pasapuluhon. Dungi mampu may betong mangalaka. Jaladang tertutuk iba. Au surah dang adong ido pati papiduhon unak ko mangalakop, bay dia habiran ni jolma. Olo man 10 istri na, olo 5. Ay nadong do pati pabidu ho duban na mabiyarita. Di mo say boto jolma biyon. Mo sadong pati pawaluhon una ko manako, ba manako mahita. Imariko na pembelajaran. Jadi Timoteus ngamulai sa neteh-tehon na. Jadi tahun ini direncanakan masih tahun transformasi, tapi poin na di pengajaran. Pengajaran di tengah-tengah keluarga. Natabuan mo lo boy akay nakotay dung balgay mana ihaholong ido penatoras na. Siya do pehata. Muludang siya be menyesal sendiri. Ima. Iyo nang tape lupa. Mulai danak dipasomal-somal. Somal na do peamna igabe bakko. Ala bisa karena biasa. Somalna do peamna. Kalau sudah biasa menjadi terbiasa. Kalau sudah terbiasa menjadi peam. Jala peamnai gabe bakko. Meludung bakko karakter nama tong. Dan menjadi berkarakter Kristiani. Jala dison segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk mengajar, menyatakan kesalahan, untuk memperbaiki kelakuan, dan mendidik orang dalam kebenaran. Ima lapatan hatani Tuhani. Hatani Tuhani ima hasea mamudai. Hasea mamisang. Hasea pauliulihon. Hasea manugu-nugu di bagasan hati goran, asari pas halak ni debata hubas
tu nasa ulau nalinggan. Dengan demikian tiap-tiap orang kepunyaan Allah diperlengkapi untuk setiap perbuatan baik. Jadi mangulahon adenggan dingolon macadenggan. Melalui kepala departemen diakoni wajak kita sudah asa taulah kana denggan bisan sedihari dope. Aladung nga dung mata hita dangadong benaboy ulot ta manangaha. Hidup banai dok di kitab pengkhotbah apa saja yang dijumpai oleh tanganmu untuk dikerjakan, lakukanlah itu dengan sekuat tenaga. Sebab di alam maut tidak ada lagi pekerjaan dan pertimbangan. Totong terlambat tidak. Totong terlambat. Togu urupi akan nagale. Molo taida dong atan asa marukil totong, unang pasobu togu urupi atong. Botamu do bukid di Norpigai? Pakai tikim, saonari, dapat toma Tuhani. Bukid di Norpigai meng. Ay mak. Iwa mebenomu mangulahon aladang ibo tahamu. Pakai tikim saonari dapat toma Tuhani. Unang godang sidalian ingat jepek ngolumi. Ay moludung mate iba manang topo so panagaman bangiridot tong so sanga do peta ula mananga. Molo taida dong atan asa marukil totong unang pasobu say susa togu urupi atong. Wah natabuan na mardiakon yaon. Alak kaulaw nito hatay gumodang diba na mardiakon yatong. Mga lehom mangan na mali. Mga lehom minom na mauwas. Madulo na marsahit, madulo na di penjara. Mga lehon aka tumpang at aka naburo. Mga lehon pahe at aka na marsemara. Ito tuhatay. Jalahu pawa matu amak rahasia-rahasia. Asa tusiamun ni Tuhani hitahaduan dung roy bana padu halion. Olo dahamu mabigi ngailat tuhatay soal-soal. Jalahu lay portibyo boy tajawab. Boy tajawab. Dung ito risiamun na manok kita. Ketika Tuhan datang kedua kali, Dia akan mengumpulkan semua orang, baik yang sudah mati dan yang masih hidup. Dan Dia akan memisahkan mereka seperti domba dan kambing. Kambing habirang, domba itu biru-biru dohot habing. So Dia macarana memisahkan. Ya Allah makasaray do tuhatay. Namale doao, dilek kamu doao, mangan. Nama uas doao le kamu doao minum. Nama sakok bulung doao. Ada masakok bulung. Telanjang dile kamu doao pahean. Naburo doao, naburo. Gelandangan. Ope bahasa Batak ipe kotong datu samu. Ale maliate mangatong adong bulan na kan. Bulan musik. Ngahiba tongi. Namarsahi doau di dulu hamu. Natarhurung doau di dulu hamu. Piga do soal-soali. Piga masoal ne. Hola nonom do soal ne. Jala boy do sude talusi saliring portibion. Alang gua kana jukati tor mangalo-alo do haduani ibibeli mol jahamu Matius 25. Na tiga ko Tuhan huida hami male dakule kami mangan. Oh duto mengugapi tong kaparjahati. Na tiga ko mauas Tuhan dakule kami minum. Na tiga ko buro, na tiga ko marsako bulung, na tiga ko di penjara, na tiga ko marsait daku dulu habi ho. Alang gua kana burjui tong longang.
Aina tiga ko Tuhan malehuleh kami mangan. Aina tiga ko mauas Tuhan huleh kami minum dan seterusnya. Maka raja itu berkata, ini doa tok, apa saja yang kamu perbuat untuk salah seorang saudaraku yang paling hina adalah melakukannya untuk saya. Ima saupabu itu kamu kerahasiaan. Jengko sohyado pel kamu mangan jolma, mulai mapaliani kamu mulai sonari. Itu dong. Apalagi na pugus. Yung nang itu pamotong si malulong mo mulai kamu kena pugus. Ikaw nibuka dotong. Dakolan mata na ibuka doh dopek nai. Ayo di Yohanes sih. Barang siapa yang memiliki dikaruniakan Tuhan harta benda bahkan tidak berkekurangan dan melihat saudaranya kekurangan tapi menutup pintu hatinya, bagaimanakah kasih Tuhan diam di dalam orang itu? Kabotomo. Jadi kok kaya do kita dalam kebajikan son. Pogos alay mamora di sibainon. Molotik di ba, baotik nila ni to. Ay biasa di. Dan mungkin otik dia gabe gudang lenokku. Gabe lebih besar pasak daripada dan mungkin nih. Maka nadang boy sarupa sude. Ale sude ko mangulon. Ima akana na mabelu na pugos aka nasopok samarama somarina kana disabilitas akoma upaida-ida terus. Jala mauliata may tuhatay dua pantita sada pantikarya hepata yang sudah 102 tahun ini eksis sampai sekarang karena kemurahan hati daripada seluruh jemaat. Hamu perayu rupiah hamu dotong. Di mana di lagu boti 70 hala isi taleo mangan, taleo parabito, ta bait tu rumah sakit molo marsahit, taleo sude nariko di sida 70 hala. Exist survive holan ala di basa-basa ni karuas ni huriay. So ni nang elim di pematang siantar 70 hala di si. On sude tapas sekolah mulai TK 1 mahasiswa. Talului ka rejo na malosolo kuliah. Sude otong exist ala ni pangurupion ni huria lumobi huria hagawipe. Jenga do hotita mangulahon ulon ni Tuhani. Ima, iro sa salomorohan itu atay tu hagawipe. Nang pe pangalahot ta si pata. Nang ngaharupani dang tarterima lay. Hagawipion. Mabangun pe halako burju-burju mabangun jabutan narahan ni Tuhan ito. Tungi halakon, saya terus adong elim na, adong hepatana, adong kepala departemen diakoninan narohan. Di semula hula rohani Tuhan itu hita. Yon nganeng tabaruon. Lek kamu ati-ati tu panti karyai. Ate. Kalau sebut hamu rekening na jalo hamu tu padita manatar. Kurang do sisari honota. Adong do panti asuhata, adong panti karyata. Doh sudah kepelayan-pelayanan nasing hidup. Jadi ibu topik ni minggu tahun hidup disi diperlengkapi untuk setiap perbuatan yang baik. Ali perbuatan baik doh na maberitahon berita nauli. Amen. Matang yang mahita. Maulia ate marohan nami di Tuhan nung hutangi kami hatam asa marparange mangulah poda hot di haporsiaon labas dot holong dohot benget ni roha hami Tuhan ton naposom si Timotiusi ido si hutonon nami satu tikyon mangihut to Jesus Kristus di parohaon nang dipikirape oleh ate roha nami di Tuhan nung marsaringar hatam di tonga-tonga nami sa luhna pasu-pasu mahatami lopokom ma tubagasa roha nami sudi na pengudison dalaboy hu ulahu kami wahu kami tarida di bagasang golu sigano pare mauliate ma pasu-pasu ma Tuhan hurian na balga na bulun na marpabainan na lingga Tuhan tu sadok akawipi
Totong ma Tuhan, pauliuli na sida Tuhan, pasada ibagasan asadaon na siya koy. Urupi ma Tuhan, sudia kanaposom, kapadita pelayan, do sudia kaparhalado. Naniuluhan niya manay padita manapar padjaitan. Totong ma Tuhan, pasu-pasu kami lang sudia keluarga nami, kaya nakon nami, generasi muda, asa terus Tuhan generasi na marhabiadat Tuhan. Pasu-pasu akaparsikola, leon hapistaran habisuhon, marguna di tengah-tengah di bangsa dot negara namion. Akadak dana pe si Burma godang. Karena marsahit, leon ma Tuhan naka ahipason di nasida. Oleh ate Tuhan nami. Sudah kaulon ni hurion, batu titing nakinan, o ma Tuhan marguguyhon nasida lau patulus sonik. Marhite Yesus Kristus matangnya kami Tuhan. Amin. Mari.
Batang yakom mah peliata. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo haroroni saluhut, sileo-leo nadenggan dod nasa ulibasan na mauliutus. Upasatami masyan na nileomi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asaw parhasya kami pilihanon, pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohod di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadhami godang ni sileo-leo mi tuhami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaon mo, say saot malomani roham di Banua Tongaosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami selerion hangoluas siapari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho, disodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasar hon madamena tutodim. Amin. Amin. Sa